Jinga, Songpi Lamka kilen a pat na, Dehradun jon ding, Mister Jimmy hin. Tuhin, ajo langa kong sei gol a chun, eiho jong in het dun tin YouTuber, subscriber, lockdown ma, ahilou le Covid lai chun kana sei u. Jong a um pon na. Lekha tampi kong sim ding, kong sim graduate o master ho kong chai phat le army officer kahi ding. Jipa chule be jong tampi pi kachoh ding. Jole kangkal jong tampi pi kachoh ding. Hiti le lo service jong kong mu thei na ti chu kaga sei. Tua hi paochamna, taona kaga man. Ya, missing chi ta. Missing ta ngo. Dehradun che ding nu hi ma he lunghal a. Amu su doi ta mai cham ka simpi go ne na mai mu su te na pang ke ne. Mai pen ya, ya, ya. Ya. Na lip, na lip bom dis me, beta. Kani jong khu lunghel dan ta. Jinga, jinga na ta pha den. Pura na lunghel, lunghel ta. Hung lut, hung lut bo. Kipan da ute. Jinga Dehradun a che ding teni. Maicham ka simpi go na hin. Sopite ho. Jimmy toh Moite, Jimmy kal le mataka Aizawl lam che ding aban le, Jimmy le Dehradun lam jon ding hina va, pachamna toh vak kitha le, ti hi ka lunga um tin tena. Jimmy toh Ruby chanchin hi gen kilang le het vek diu, gincha ko ma. Asena tuiva pata hi, kei koma, kei toh bin tia hi ni uva. Dam taka Dehradun a um te ho koma va vaipun thei na dingun, lamkal tui kala, lam mu sitna, situk theina, boina chu chom chom, Jimmy hi le, pa hi ka vak thangaina, bik lit chu, Jimmy hi, aneo lai hin, gimthei takin, anu toh apa koma, chomkhat sepna sei din jing le, pa kha, bang hi, phut phut a, lunggel lou lam tak tak a, ting ho hi le, Jimmy neo lai kai a ti khan lungkoina, malsomna, athem jing na a le lou ting tak a, ma ahung som thei jel na dingin, pachamna in leisak le chun ti chu ka dei jing ka, khop tak a, thanga ei ti kha, pa nei ka khet ti le chun ka nom a. Bible chang, ni ta vok se metin. Thil phalou mong mong in hon sukha pon tin, hi mong mong in le na pon in chu hon nai pon a. Na lampi cheng cheng a hon veng bit dingin. Na chung thu a vang vansol te thu pe ding kahi, kahi ngal a, ati a. Hi ahi theina ding chun, alu lama i va khet le, Lalpa, chungnung penpa, kiselna neite, vangphatna, vangbukna ahi a. Hijeh chun Lalpa Pathen kiselna anei, anei a, naupang hile, naupang neocha cha, bahim hom thom taka, thu sama va pauchap mai mai le, Lalpan Solomon pauchapna. Bai Solomon pauchapna, hi vang ai, anget lou tampi kha. Lalpan apek be Lalpan. Gen le gen tampoi te. Pauchapna nei ding kisai tin. Nang Jimmy Mosin. Ngei le nangman, na thilhitheina chunga sulanga, aneh adon te nangman malsom a, nangman damna pe din le kon ngetsak ahi. O Hepa, jeman chu hilou a, tua ka vak gen gol uva, na Bible chang thengtho ka vak simlat gol uva, nangma Pathen hi, kiselna neite hamphat dan te ka vak mu uva. Jete ho chu, achunga natna hi le gao leng vil te le nangman na vensak thei hi ti ka he uva. Jeh a chu gen them lou, sa them lou, naopang cha hi jikin, nangman athei dan dan a apao chamna te ho hi, nangman Solomon in Israel chate paochamna, ahung paocham teng le nangman na dong in ati gol a. Jeh a chu ahung paocham teng le nangman dong a, anget lou tamtah na malsomna te kha pe din ka ngetsak kit ahi. O Hepa, tun takin, ati le pun, jinga amau unau chihna dinga maicham te vak sem a, je maicham hi nangman na mu a. Nangma jal a je maicham jal a hi, malai a na themgao te maicham gol a sang a, achihnauva damtah le kipah tah a, haksatna toh lou a puitung dingin, je maicham hi nangman sang din, na khut thengtho le mu numa Lalpa Jesu min kan lhan ahi. Amen. Taona maicham ka sim chai tauvin, tua hi. Jinga Dehradun langa pu diu von ho. Ipi pu diu ham kan vetsah ding nahiuve, guys. Kukiland a pat a Dehradun lhung ding von. Von pu ding nu. Moi to Dehradun lhung kit dei tai. Cho hi, cho hi. Cho ta, cho ta, cho ta. Tun be. Aji, table a chun ngai di mo. Jong ha. Dul man ta. Bang na ti? Tiang mo chu chu kan pu an ka het lou chu. Chun be chu, ya mo sel ni ta. Alu nei te hung hi na. Okay. Kikhop kala sa na hi. Nang kikhom khop tau vai. Chong hi pu du hi. Dehradun langa. Ana sa mong mong ya, guys. Toi. Pipi tam kihe lou lou. English pao in na. Sei ta. Kei hi jinga Kukiland a pat a Dehradun ka che dei tai. Sei ta. Mother tongue. Ale, sei ta le. Kei hi. He diu khat chu. Kukiland a pat a. Lamka pat a. Dehradun ka che dei tan. Nangho jong comment nei bol un lang. Good. Ta hi. Ka van ho, ka pu diu, ka kisim chai tauvin. Ong jong umin. Suitcase ho, kiam. Suitcase ho ka pu gu tin. Bag jong ka kichoh in. Dehradun a ka che phat le lekha ka hung sim ding. Jo phat chule. Officer ka hung hi ding. Officer ka hung hi ding. Jo phat chule, Dehradun a hi ka che louna asot talou tan na. Ti jin, ti chu ka ga sim na. Ti chu hi pen ta he. La na lunghel lou dia. Ka lunghel e. Na ka go khat nei, kap hi tang o. Nge la hung mo ka ta be kap hi. Ka kap hi. Chu comments ka bolpi ne na, guys. Okay. Subscribe bong. Thank you. Like and subscribe jong ei bol na. YouTube pa jong nei ko view lang, na dam se uvin lang. Uti le, aban le number, chapter 2 na ga se un te na. Acha. Chapter 5 chan na. 5 chan na. Chapter 2 a chu. Dehradun a che phat le. Lekha kisim ding. Vado lou ding. Phone jong mo vet vet lou ding. Sei ngai ding. Sei ngai ding. Bala number 2. Number 2. Aban le. Min, khatvei hi. Tampi jong, tamtah jong, neh thei ka nei in, mi jong ka hom ji in. Min eihop lou phat u le ka thang ho asi ji na. Ti chun ka sei number 4 a chu. Pathen in jong eiveng jing in na. A good. Ajo le, Pathen in jong eive jing in, eitaona mang ho, eitaona eiman ho jong hethem in na. Uti chun Pathen jong lungsetna jal a jong eihethem in na. Uti chun, chu chu ka ga sei nom hen lang. Number. Langvon jong ho ka nom ham, ka nom lou ham, Sangaikot jong ho ka nom ham, ka nom lou ham, ti chu ka hepon na. Nangho jong comment and subscribe eibol peh un lang. YouTube a kikoi jouse jong mukbang ahilou le, paochamna thu ahilou le na. Chi ka ga sei na. Part 5 na chu ka ga sei na. Tua hi chapter 3 nangin ga lut te na. Tela khat ka ga sei nom ang. Ka pu jong hi akisung la mama jing in na. Akap du toh akilou in na. Naosen tobang kibang in na. Ama jong hi ka um lou phat le Dehradun a ka che ding un le, eikol jin na. Tuni last day tai. Phatah ka kol ding. Phatah phone ka vetpi ding ahi. Chulanga khu eikikol talou ding. Barbie bouseh ka koi ding ti chun ana sei na. Part 2 nan chun ga sei kit te. Ka hung kile phat, officer ka hung hi phat le. Officer ka hung hi phat le. Service jong ka hung mu ding. Ken kote jouse, Sangaikot a um jouse, Gangte veng a um jouse ahilou le, Dehradun a um jouse, building insong ni, insong khat, building khat ka sah a, ka um sah ding, adudu ka neh sah ding, ajo le, adudu, adei dei ka choh sah ding na, ti hin number 3 na lang chun ka sei kit te na. Pathen hi na ngailut uva le, ipi ham na bol diu. Acha. Bible na sim phat diu na, ajo le number 2 na chu Bible, number 1 na chu Bible na sim diu, Bible na thep diu, ahilou le pastor na hi diu, ajo lou le army officer na hi thei diu, police officer na hi thei diu na. Chu chu Bible a kisei chu na. Ja, ipi ham, ka neo lai a chun. Ka neo lai a ka gim thei in na. Ka pu ten jong ei ankol in na. Neh le chah don ding ho jong ei pe un na. Achu kei jong, ahun hun ho hu ka phun pun na. Ka naonu hu aphun jin na. Ipi dia chi na hun hun jeng ma ka du hi e ti jin na. Kei jong chu ka thang top in ne, ne, ne. Lunghang ngai lou pi ka ti na. Na, ka hung di phat hile bazar a ka che diu ka ma neo te to na. Hijo phat chule ka pu kiang to di ka chohpi di ding a jong ka chohpi ding na. Ka pu, ka pi jong 100 ka pi na. Uti le 200 a nei di na. Ama hi sum ahao mama jing na. Kei hi, 400 ka nei in, 100, 500 ka nei dia na. Ka naonu hi 100 ka pin na. Aneh thei man de. Athilpi don man de na. Achang le aloi te to, picnic bol a, ache jiu na. Chu ka lungset na. Ka thang to, ka thang jong atop in na. Huti jin na. Ka ga sei nom hen lang. Tua hi. Sukhel ka ngaidam a, ichan geiya na lung. Ivat mia ka sukhel si a. Mau tai la, mau tai la. Jinga, Songpi Lamka kilena pana, Dehradun jon ding, Mister Jimmy ahin. Tuhin, ajo langa kong sei gol a chun, eiho jong in het dun tin YouTuber, subscriber, lockdown ma, ahilou le Covid lai chun kana sei u jong aum pon na. Lekha tampi kong sim ding, kong sim graduate or master ho kong chai phat le army officer kahi ding. Jipa chule beh jong tampi pi kachoh ding. Jole kangkal jong tampi pi kachoh ding. Hiti le lo service jong kong mu thei na ti chu kaga sei ni. Tua hi paochamna, taona kaga man. Ya, missing chi ta. Missing ta ngo. Na. Nu Moite toh Dehradun na che le. Na. Lekha sema nan sim ding. Nam. Lekha kha sema nan sim ding na. Officer khat hung hi ding. Na. Officer hung hi phat le nom tah na. Hung khom kit diu. Ya chu dam se se len lang na. Nu na, na ma len ti ho sei sei, na ma neo ti ho sei sei, na ma ti ho sei sei. Na ngai ding. Na he nam. Lekha kha sema nan sim ding cha. Officer khat hung hi ding. He nam. Taona na kiman ji ding, Bible chang na sim ji ding. Hung dam se se len lang na. Tai pa chu na khat ga na hung dam se se lang na. Dam se lai kimuto kit diu a na. Kei hon jong taona kan kop ji diu cha. Tua hi taona kan ka man diu, kan te pau a. Mi sing chet te. Mi sing na feel ba. Kan sim di chu. Mi sing. Mi sing ta. Lalpa, tuni hin ka kimanchah nau le nei pe thei Lalpa. Tuni jingkal, ta.